টিপসে পড়। It all begins with a dream, a search for knowledge and insights. We work hard to reach our goals. We become explorers, engineers, scientists, teachers, lawyers, entrepreneurs, life savers. No matter what path we choose, what life we later decide to lead, we are always searching for a bigger picture. For this, we need the space to develop freely. We need a place for creative thinking. We dance out of the line, think out of the box, push boundaries, explore new territories with open arms, and experience freedom. But we need a place to grow that courage, to try things that are hard. Brave people change the world. Dream big. ICFAI University, Tripura, where dreams begin. মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। প্রত্যেকের জীবনের স্বপ্ন থাকে পড়াশোনা শেষ করে কর্মজীবনে প্রতিষ্ঠা পাবার। এই দিক দিয়ে আমি সফল শুধুমাত্র একটি কারণে, সেটা হলো আমার কলেজ টিপস, যেখান থেকে গ্র্যাজুয়েশন কমপ্লিট করে উচ্চতর শিক্ষা নিয়ে আজ আমি সফলভাবে প্রতিষ্ঠিত। টিপসে পড়াশোনা ছাড়াও নিজেদের কেরিয়ারে কিভাবে অনেক বেশি মাত্রায় সুযোগ পাওয়া যায়, তার সবকিছুই হাতে কলমে শেখানো হয়। Khulumkha, ang Shilpa Debbarma, norok jotono no lamsugo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Poilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhrokrok. Cha salphungo Pratapgarh Thakurbuli amchaini kaisa drain bisingo klaijak mankha khoroksa driver ni mang kwthwi, bini mung Ajit Das. Pratapgarh amchaio bara tongo o borok. Amchaini lukurokni khakamung kwbang chuwak nungwi nogo kiphilmani lamao drain o klaiwi thwikha o borok hwnwi. Cha salphungo Dharmanagar rail station o Agartala ni simi Bengaluru thangnai Humsafar Express o manjakha khorokba Bangladesh hani borok. Khorokbani bisingo khoroknwi bwrwi tei khoroktham chwla. Khorokbano no romkha Dharmanagar thanani police. Cha salo Agartala Press Club o khlaijakha Tripura Journalist Union ni philnwi beremni annual conference panda. Jati kwthar musungwi pandano chengsawi rikha Montri Sushanta Chowdhury. Manjakha All India Journalist Union ni President Gitarth Pathak, All India Journalist Union ni General Secretary tei Global Organization ni Vice President Sabina Indrajit, All India Journalist Union ni Secretary Pranab Sarkar akosong. Pha sal horo samung sitra tangnairokni yago subai sukur khlaimani logi logi hor phwnangwi kwlangjakha Jirania Khola amchaini Tipra Mothani party office. Patimungni yagulo cha salo patimung thaio thangwi sogwikha Mandwi amchaini MLA Swapna Debbarma tei Takarjala amchaini MLA Biswajit Koloi. Huijak koktwmani bisingtwi Tomakari Botola amchaini khoroksa borokni nogo manjakha 64 kg siddi kwran. Abo hai kheno bini nogo manjakha packing khlaijaknai pressure machine tei kaisa electronic weight machine. Patimungo nokni nokphang Poshuram Debbarmano romkha Sidai thanani police. Elution ni saktharmung bai cha salni simi salnwini bagwi Egiye Cholo Songho nokhlao khlaijakha Philchi Beremni Edu Hub. Pandano chengsawi rikha Tripura Journalist Union ni Secretary Pranab Sarkar, manjakha Tripura Electric Media Society ni Secretary Surajit Pal, Khumulwng Press Club ni Secretary Ranjit Debbarma, Times 24 Channel ni Chief Editor Ojinta Bhuiyan no khobwi kubun ojamarok. Tabuk koktwma sukrubwi. Cha salphungo Pratapgarh Thakurbuli amchaini kaisa drain bisingo klaijak mankha khoroksa driver ni mang kwthwi, bini mung Ajit Das. Pratapgarh amchaio bara tongo o borok. Amchaini lukurokni khakamung kwbang chuak nungwi nogo kiphilmani lamao drain o klaiwi thwikha o borok hwnwi. Cha salphungo Pratapgarh Thakurpoli amchaini kaisa drain bisingo khoroksa driver ni mang kwthwi klaijak manmani patimungo uanama tei kwmangmao klaikha amchaini joto lukurok. Drain o klaijak o borokni mung Ajit Das. Pratapgarh amchaio bara tongo o borok. Drain bisingo mang kwthwi klaijak manmani koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha AD Nagar thanani police. Pha sal horo khoroktham bayabrok bai khe beraiwi chuak nunglaimani koktwma amchaini lukurokni khakamung. Kwbang chuak nungwi nogo kiphilmani lamao drain o klaiwi thwikhana o borok hwnwi. সকালবেলা না, কালকে হ্যাঁ গন্ডাছড়া গেছে, খালি গাড়ি বস্তা টিপে। আমারে 9টা 9টার দিকে ফোন করছে, গাড়িটার তেল শেষ। কালকা আমবাসা দিয়া ওইয়া যাইতে 3000 টাকার তেল ঢুকাইছে, তো তেল নাই কই। তখন হ্যাঁ রাস্তার ভিতরে আমারে ফোন করাতে এখানে দুইটা মানে মালের মালিক আসলো, তখন আমি আরেকটা গাড়ি নিয়া, একটা ড্রাইভার নিয়া, আমি আরো দুইজন স্পেয়ার ড্রাইভার নিয়ে আমি গেছি। যাইয়া দেখি ওইখানে কিন্তু বৃষ্টি পড়তেছে, ঠিক এটা কি জায়গা কমু, মহারানী আর উদয়পুরের মিডলে বইয়া রয়েছে আরো দুইজন লোক নিয়ে। তো আমি যাবার সময় তেল নিলাম, ব্যাটারি নিলাম। তো যাইয়া দেখি কি তার তেল শেষ, তেলটা ঢুকাইছি, ঠেলা দিছি, স্টার্ট হয়ে গেছে। স্টার্ট হয়েছে দেখি একটা তেলের জায়গা একটা ফাটা, ওই জায়গাটা দিয়ে তেল পড়তাছে। তখন গাড়ির মধ্যে মানে কয়জন আছে? দুইজন। আরেকজন কে? মানে মালের মালিক দুইজন, ওরে পরিচিত। তা ওই একটা গাড়ি দিয়া আমি কইছি, "তুই তাইলে থাক, এই গাড়িটা দিয়ে," আমি কইছি, "টান দিয়ে আগে উদয়পুর যাইগা।" উদয়পুর যাওয়ার পরে রাস্তার ভিতরে গাড়িটারে রাখিয়া ঠিকঠাক কইরা এবার দেখা যাইতেছে গাড়িটা নেওয়ার মতো না, তেল ফুরফুরাই পড়তেছে, ওখানে বোতল টোতল বাঁধা আছে। তো দড়ি দিয়া বাইন্দা এই গাড়িটা বাঘা চালাইছে তার গাড়িটা, আর এই গাড়িটা চালাইছে আরেকজন, আরেকটা ড্রাইভার, তার লগেই ভাড়া থাকে, হে ওই আনছে। তো 3:30, 3টা নাগাদ এখানে আইছে, আইছে মালের রাত্রেবেলা? হ্যাঁ। আচ্ছা। মালের লগে আমিও আসলাম, আরো দুইটা লোক আসলো, আর দুইটা স্পেয়ার ড্রাইভার আসলো, তে আসলো, ওই গাড়িটাতে হ্যাঁ আসলো। আর এই গাড়িটার ভিতরে আমরা সবাই বডির উপরে দাঁড়িয়ে দড়িটারে আগানি পিছানি করতে লাগছে, কারণ লোড গাড়ি তো। এখানে আওয়ার পরে মালের পার্টি দুইজন আসলো, তারারে ওই ড্রাইভারটা বনকুমারী নিয়ে নামাই দিছে। নামাই দিয়ে আওয়ার পরে এর ভিতরে হ্যাঁ আমার বাসায় গেছে, যে মাংস ভাত নিয়ে আইছে। ওকে রান্নার কথা, তারা একটু দেরি হতে রান্না হয়েছে না, কোনো টিফিনও পাওয়া গেছে না। আওয়ার পরে এখানে আমি ভাত খেলাম, ভাত খেয়ে এখানে আইছি। ও আবার তারা নামাই দিয়ে আইছে, গাড়িটা সাফ করছে। রাত্রেবেলা কি খাওয়া দাওয়া গাড়ির মধ্যেই করছে? না, না, তার ঘরে ওকে খাওয়া দাওয়া করছে না বলে। এখন বাকি যা আর আমি কিছু কইতে পারতেছি না, এই জায়গাটাতে আমি আসলাম না। সকালবেলায় কি দেখছে? সকালবেলা আমি আমার স্টাফ একজন কইতাছে যে বাঘার মোবাইলের সুইচ অফ, চাবি কার কাছে? আমি তো বাঘার কাছে। তো ওর লগে যারা তারে ফোন করছি, "কিরে বাঘা কো?" কইতাছে, "বাঘা তো তার মার বাড়িত বলে ঘুমাইবো," কইছে। তো আমি গামছা পরেই তার মার বাড়িত গেলাম। আমি কোনোদিনই গেছি না, ঘরও চিনি না, মালিকের জিজ্ঞাসা করছি এই ঘরটা। তো ওর ভাই Phiyaba soi kubui patimung tamo abono chaitugwi naitugwi tongo tabuk AD Nagar thanani police. কি খবর পেয়ে আসলেন? আমাদের কাছে খবর ছিল যে এইখানে নাকি একজন লোক পড়ে গেছে। থানাতে খবর গেছে, গেলাম, আমরা আইলাম, আইয়া দেখলাম কি এখানে একজন লোকের বডি পড়ে রয়েছে। কি অবস্থা পাইছেন আপনারা? কি অবস্থা বলতে এখনো তো তোলা হয়েছে না, তো পড়ে রয়েছে, মনে হইতেছে এখন মারা গেছে। মানে এটা কি, মানে কি অবস্থা পাইছেন? ড্রেনের মধ্যে পাইছেন না নরমালি? হ্যাঁ, ড্রেনের মধ্যে পাওয়া গেছে। প্রাথমিক তদন্তে কি মনে হয়, মানে কিভাবে মৃত্যু হইতে পারে? এটা তো এখনো কওয়া যেত না। লোকজনের সঙ্গে কথাবার্তা কইলাম যে তারার লগে টাচে আসলো, তারপরে তো কিছু সময় হে তারা টাচের থেকে আলাদা হয়েছে, তারপর আর তারা কিছু কইতে পারে না। বাড়ির লোকও কইলো কাজে গেছে। ওর নাম পরিচয় পাওয়া গেছে কিছু? নাম পরিচয় দেবো এখন, তার ভাই আছে, তার ভাইয়ের সঙ্গে কথা বলে। আপনি কোন থানা থেকে এলেন? এডি নগর। পরিচয়টা জানবো। এসআই সুভাষ দাস। Mangkwthwi tisamani yagulo postmortem ni bagwi Agartala GB sakhamnogo twlangwi thangkha bono police. Phiyaba postmortem report phaiya sak swrai swrai wnglak soi kubui patimung tamo. Bureau Report, Chini Khorang. Cha salphungo Dharmanagar rail station o Agartala ni simi Bengaluru thangnai Humsafar Express o manjakha khorokba Bangladesh hani borok. Khorokbani bisingo khoroknwi bwrwi tei khoroktham chwla. Khorokbano no romkha Dharmanagar thanani police. Haino hai Dharmanagar rail station o Agartala ni simi Bengaluru thangnai Humsafar Express o manjakha khorokba Bangladesh hani borok. Khorokbani bisingo khoroknwi bwrwi tei khoroktham chwla. Khorokbano no romkha Dharmanagar thanani police. Khoroksa khoroksani yago 20,000 khe rang naharwi borokno border ni yang naro tubui phaikha khoroksa dalal. Bangladesh ni Amtoli amchaini border sakhatwi borok Tripura hasteo haphaimani koktwma. Aboni yagulo Agartala rail station o phaikha borok. Bengaluru samung khlainani bagwi Agartala rail station ni simi Bengaluru hasteo thangnani bagwi Humsafar Express sakao kasamani borok. Romjaknairok wngkha Safikul Islam, Momtaz Akhtar, Rozina Begum, Mohammad Rafiq tei Sahab Ali Sheikh. আজ সকালে, সকাল প্রায় আনুমানিক 7টার সময় আমাদের security control থেকে আমরা ইনফরমেশন এবং ফটো পেয়ে থাকি যে ট্রেন নাম্বার হামসফর বেঙ্গালুরু এক্সপ্রেসে পাঁচজন বাংলাদেশি, সাসপেক্টেড বাংলাদেশি মানে রান করতেছে কোচ নাম্বার B16-এ। সেই অনুসারে আমি আমাদের officer and staff এবং সঙ্গে জিআরপি এবং বিএসএফ সবাইকে নিয়ে ট্রেন আসার সঙ্গে, ট্রেন ধর্মনগরে 8টা 8 মিনিটে আসে। আসার সঙ্গে সঙ্গে আমরা ওখানে ট্রেনে উঠি, ট্রেনে উঠে সার্চ করি, সার্চ করে সাসপেক্টেড পাঁচজনকে আমরা পাই এবং সন্দেহমূলকভাবে তাদেরকে এখানে নামিয়ে তাদেরকে ডিটেন করি। ডিটেন করে রাখা হয় এবং প্রিলিমিনারি ইন্টারোগেশনে ওরা ধরা পড়েছে যে কি ওরা বাংলাদেশের থেকে এসেছে ইন্ডিয়াতে। কিন্তু কয়জন, মানে পুরুষ কয়জন আর? তিনজন পুরুষ ছিল, দুইজন মহিলা। Passport kwrwi chaya lamatwi India hao haphaimani bagwi borokno arrest khlaiwi chasalo Hangkor Dorbar nogo tisakha Dharmanagar thanani police. Bureau Report, Chini Khorang. Chasalo Agartala Press Club o khlaijakha Tripura Journalist Union ni philnwi beremni annual conference panda. Chati kwthar musungwi pandano chengsawi rikha Montri Sushanta Chowdhury. Manjakha All India Journalist Union ni President Gitartha Pathak, All India Journalist Union ni General Secretary tei Global Organization ni Vice President Sabina Indrajit, All India Journalist Union ni Secretary Pranab Sarkar akosong. Bisi burum burumni hai khe chasalo Agartala Press Club o khlaijakha Tripura Journalist Union ni philnwi beremni annual conference panda. Chati kwthar musungwi pandano chengsawi rikha Montri Sushanta Chowdhury. Manjakha All India Journalist Union ni President Gitartha Pathak, All India Journalist Union ni General Secretary tei Global Organization ni Vice President Sabina Indrajit, All India Journalist Union ni Secretary Pranab Sarkar, Agartala Press Club ni President Jayanta Bhattacharjee akosong. A salni Tripura Journalist Union ni philnwi beremni annual conference pandao manjak phaibaikha hasteni dal bidal bukhasteni koktwma thumnairok. Pandao kok sanani thangwi Montri Sushanta Chowdhury sakha. সাংবাদিক বন্ধু যারা এখানে আছেন, রাজ্যের বিভিন্ন প্রান্ত থেকে এখানে প্রতিনিধিত্ব করছে, আপনারা গণতন্ত্রের চতুর্থ স্তম্ভ, এটা অনেকেই আমরা বলি। কিন্তু আমার এটা সঠিকভাবে বিচার করতে হবে, বিশ্লেষণ করতে হবে যে আমার যে দায়িত্ব, আমার যে পেশা, সেই পেশাগত দায়িত্ব আমি সঠিকভাবে পালন করছি কিনা। আমি প্রতিবার যখনই সাংবাদিকদের ডাকে প্রেস ক্লাবে বা বিভিন্ন জায়গায় আলোচনা করেছি, পার্টিসিপেট করেছি, একটা কথায় বারবার আমি জোর দিয়েছি যে কোনো সংবাদ লেখা বা electronic media, electronic media থেকে প্রিন্ট মিডিয়াতে যারা আছেন তাদের কাজটা আরো বেশি সেন্সিটিভ। কারণ ইলেকট্রনিক মিডিয়াতে আমি একটা কথা বললাম, যেমন প্রণব বাবু একটা হাউসকে প্রতিনিধিত্ব করছে, কোনো একটা নিউজ দেখাচ্ছে, আমি প্রণব বাবুকে ফোন করে বললাম, "প্রণব দা, এই জিনিসটা ঠিক হচ্ছে না, নিউজটা রিপিট করবে না।" প্রণব বাবু কিন্তু নিউজটাকে ইরেজ করতে পারবে, অর্থাৎ ডিলিট করতে পারবে বা নিউজটাকে বন্ধ করতে পারবে। কিন্তু so far print media is concerned, print মিডিয়াতে যখন একটা ছাপা লেখা ছাপা হয়ে যায়, that cannot B ইরেজড। হাজার হাজার কপি সারা রাজ্যে সার্কুলেশন হয়ে গেল, মানুষ পড়লো। একটা পত্রিকাকে প্রতিদিন কয়েকশো মানুষ পড়াশোনা করে, পড়ে, কয়েক হাজার মানুষ পড়ে। তো এই যে মানুষের মধ্যে একটা ব্যক্তি সম্পর্কে বা একটা প্রতিষ্ঠান সম্পর্কে একটা মিথ্যা কথা, কারণ আমার ভিউজটাকে আমি নিউজ আকারে দিয়ে দিলাম। This is, যেটা আমি লিখেছি, completely it is my view, but that has been printed as news. This is very dangerous. এটা একটা মানুষকে ক্যারেক্টার অ্যাসাসিনেট করতে অনেক সময় দেখি অনেক অনেক সংবাদপত্র ক্যারেক্টার অ্যাসাসিনেট করে দেয়, which is far away from truth. রিয়েলিটির সঙ্গে যার কোনো যোগাযোগ নেই, তিলকে তাল করে লিখে দেয়। একটা ব্যক্তির সামাজিক, পারিবারিক তার যেটা ভ্যালু রয়েছে, সেটা নিয়ে কখনো তারা ভাবে না। লিখে দিলাম, সংবাদপত্রে বেরিয়ে গেল, ফোন করে বললাম, "কেমন দিলাম?" আরেক প্রান্ত থেকে বলছে, "একদম ফাইন, কন্টিনিউ করো, কন্টিনিউ করো।" দুদিন তিন দিন লিখলো, ওই ভদ্রলোকের সামাজিকভাবে, ওই ভদ্রলোকের পারিবারিকভাবে, তার প্রতিষ্ঠানে চাকরি বা হোক, পলিটিক্সে হোক, যে কোনো প্রতিষ্ঠানে তার মান সম্মান, তার প্রতিষ্ঠান সেখানে মানে তাকে নিচু বা হেয় প্রতিপন্ন করতে কখনো দ্বিধা হয় না। Abo hai kheno koktisalo Rajakhor Agulio khlaijaknai All India Journalist Union ni seminar panda. Pandao dal bidal hasteni koktwma thumnairok manjak phaibaimani koktwma. Rajakhor Agulini simi Pronomni kokthum, Chini Khorang. Pha sal horo samung sitra tangnairokni yago subai sukup khlaimani logi logi hor phwnangwi kwlangjakkha Jirania Khola amchaini Tipra Mothani party office. Patimungni yagulo cha salo patimung thaio thangwi sogwikha Mandwi amchaini MLA Swapna Debbarma tei Takarjala amchaini MLA Biswajit Koloi. Ha kotorni montri bokhorok Narendra Modini bisi chukupungmani salno rwgwi pha sal sairiko Khumulwngni Dosrambario luajijakmani Yuba Morcha tei Youth IPFT ni kaisa lukuthum panda. Phiyaba lukuthum pandani bagwi Dukmali hatio bodolni bana kailaimani patimungno kitingwi pha sal diporni simino tungphlajak tongmani Khumulwng amchai. Patimungo Dukmali hatini Tipra Mothani party office soksajakmani koksil samung tisakha Tipra Mothani ojamarok. Abo hai kheno BJP ni bwkhaktwi Dukmali hatini BJP bodolni flag festoon sichijakmani tisakha koksil samung. Aboni yagulo pha sal horo samung sitra tangnairokni yago subai sukrup khlaimani logi logi hor phwnangwi kwlangjakha Jirania Khola amchaini Tipra Mothani party office. Koksil samungni yaksi BJP ni phaising. Patimungni yagulo cha salo patimung thaio thangwi sogwikha Mandwi amchaini MLA Swapna Debbarma tei Takarjala amchaini MLA Biswajit Koloi. Patimungno belai sejamani kok sakha Takarjala amchaini MLA Biswajit Koloi. Bini speech bo srai srai sao je ang challenge nai sao je Khumulwng Takarjala o ang program khainai, mo ani challenge, omoni bo khainai sao. Chwng saimano, omo joto saimano chwng. Mo borok nini porikolpona je Takarjala Khumulwng o sabono program khaidi ang ba, tamoni challenge nana tong. You most welcome. Phaidi ani Takarjala khai phaidi, chini kuno apotti kwrwi. Tamoni challenge nana tong sala. Oro kaje chwng saimano kuno kuno chokranto tongo. O chokranto o miyani je program ni dara twino, o chokranto tini ei Tipra Mothani party office bangchur, Tipra Mothani nogo thangwi bumani. Miya chwng nukha je ta chini party office saka o je innocent borok rok o Khumulwng amchai tongnai rok poito miya borok bukha. Abar tamsa Tipra Motha rok buphu. Borok khe tamsa actually chwng nukha miya borokni press o borokni samani kamo nukha chwng. Borok kisa khe tamsa ti Ei omo hai mafia bus no chwng jaga ri manglak, Tipra Motha rok buo. Chwng oro sabo bumani nukha, tabsa jora sala, norok press o norok sala. Sabo tini violence khai tong. Kisa sorkaro tongo hwnwi. Bai sorkaro tini tong khna kwrwi mano. Aphuru sabo tamo wngnai, aphuru jora se kok sanai. Kaje chwng srai se saimano, o Tipra Motha wngkha Shanti Priyo Motha, obo Bubagra netritwo choliwo, Bubagra nasing bai choliwo, chwng kebono bunani tongnani bai chwng oro party khailiya. Chini nasikmung kaisa se Greater Tipraland, chwng chini manthaino chwng sanwi tongo. Chwng BJP no jolo hwnwi saya ble. Chini BJP kunu sotru kwrwi. Chwng naio chini manthai chono rwdi. Chini je constitutional solution chono rwdi, obo se chini naimung. Ang miya takisa nukha je Rajiv Bortai je BJP party ni kaisa sobhapoti. Bo srai srai pandao saiklang thango je ei erokom separate state, Greater Tipraland আমরা কোনোদিন মানব না, এইরকম নিয়ে রাজ্যকে বারবার ইয়া করার চেষ্টা করেছেন। Ang o je jaga tong IPFT borok, aro miya nukha, je IPFT rok sini nukha, je o je Dosram kami o je kaisa program, je Jubo Morcha ni hoite khaijaka, youth IPFT ni hoite khaijaka. Chwng oro chini Bipin Debbarma jebhabe kok sai tongkha. Bo sao chwng shanti naio, democracy o jotono khainai, je oro duskriti rokno chwng jaga riglak hwnwi chwng bini speech ang miya nukha bini press meet o. Miya bini netritwo khaino je Khumulwng je bazaro, boroni program wngkha Dosramo. Khumulwng bazaro, Khumulwng area o thangwi ekta bike bahini tlangwi thanani tamo dorkar? Sei jaga o bini netritwo no tini party office swbaijakha, omo srai srai. Tini haini hai o jaga o swbaijakha. Mo chwng saimano actually sabo khai. Tabo kisu kisu IPFT rok BJP o thanani suru khaikha, je borok rok age IPFT ni cadre hinjagwi saimano, age IPFT BJP bulainai rok, oborok tabo Tipra Mothano joliwi ei BJP o thangwi join khaidi. Er pore omo hai gotona khainai borok suru khai tongo borok. O borok no omono sana muchungo bai, bui bai ta thwngjak di, mo norok bui bai thwngjak tongmani chwng saimano tongo, mo hai ta thwngjak lollipop ta charijak di. Miya chwng srai srai nugo ta kaisa chini je BJP ni rajyo sobhapoti, tamo khe bo, rajyo sobhapoti, borok bahai khe o kokno khwnai tongkha je borok tini great, tini separate state ni kok sai tongo, separate state chwng se asol demand khai tubu sanai rok, tini bahai khe o kok khwnai tongkha, ang borok bai belai shameful ma tongo, belai lachima singsa ma tongo borok, tini borokni ideology bo tini pogwi tongkha. Tipra Motha chwng tini bo Greater Tipraland bai fight khai tongo, Bubagra tini bo chini constitutional solution bagwi samung khai tongo. Ang kisu kisu, ang montri chanani bagwi simin, ang ani dophano pura phalwi rikha, obo chwng kunu soijo khai glak. Tipra Motha kunu montri, kunu neta ni bagwi chwng oro MLA ni bagwi chwng phaiya. Chini kaisa naimung obono je chini permanent solution ni bagwi chwng kaisa chini demand nangna bagwi chwng omo bagwi se tini chwng fight khai tongo. Aboni bagwi jara tini ei BJP ni omo hai wngnai rokno chwng bar bar sao, chwng shanti priyo manush, ulo chono ta hus kai di, omo hai chwng kunu soijo khai glak. Ebong norok bo uansuk di, chwng dopha kaisa dopha, chwng kunu am hai jaga thang glak. Omono chini message tongnai, hambai jotono. Patimungno kitingwi Khumulwngni logi logi tungphlajak Jirania Khola, Dosrambari Mandwi tei gana gini amchai. Bureau Report, Chini Khorang. Huijak koktwmani bisingtwi Tomakari Botola amchaini khoroksa borokni nogo manjakha 64 kg siddi kwran. Abo hai kheno bini nogo manjakha packing khlaijaknai pressure machine tei kaisa electronic weight machine. Patimungo nokni nokphang Poshuram Debbarmano romkha Sidai thanani police. Sangrong sal sarigo Sidai thanani usini thani kaisa huijak koktwma sokphaimani Tomakari Botola amchaini khoroksa borokni nogo kwbangma marini siddi packing khlaijagwi tongo hwnwi koktwma mankheno Sidai thanani usini twidulmung bai Tomakari Botola amchaini o borokni nogo raid khlaikha Sidai thanani police. Aboni yagulo bini nogo naitugwi manjakha 64 kg siddi kwran. Abo hai kheno bini nogo manjakha packing khlaijaknai pressure machine tei kaisa electronic weight machine. Patimungo nokni nokphang Poshuram Debbarmano romkha Sidai thanani police. Patimungno twiwi Sidai bwkhasteni SDPO Bijoy Sen sakha. আজকে আমাদের কাছে সিদাই থানার পুলিশের কাছে একটা ইনফরমেশন গোপন সূত্রে আসে যে আমাদের যে তমাকারি এরিয়া, বটতলা না, সংক্ষেপে বলে বটতলা, ওই জায়গাতে একটা ঘরের মধ্যে কিছু গাঞ্জা স্টক আছে এবং ওইখানে গাঞ্জা, ড্রাই গাঞ্জাগুলি প্যাকিং ট্যাকিং করতে পারে, এরকম একটা খবর আছে, মানে আসে আর কি। অ্যাকর্ডিংলি বড়বাবু আমাকেও শেয়ার করে ইনফরমেশন। আমি, বড়বাবু এবং থানার অন্যান্য অফিসার, স্টাফস, টিএসআরস, পুলিশ, আমরা তখন সঙ্গে সঙ্গে ওই খবরের উপরে আমরা ওই বটতলা তমাকারি ভিলেজে ওই বাড়িটার মধ্যে আমরা সাথে সাথে যাই। রেড করি। করার পরে ওই একটা ঘরের মধ্যে থেকে আমরা পরশুরাম দেববর্মা নামে একটা লোককে পাই, আরও পাই প্রায় আনুমানিক 64 কেজি ড্রাই গাঞ্জা, শুকনো গাঞ্জা, এটি বস্তার মধ্যে এবং কয়েকটা প্যাকেট আছে প্যাকেটিং করা, এবং electronics waiting machine, এবং এইগুলি গাঞ্জাগুলি প্যাকিং করার জন্য যে প্রেসার মেশিন, এটাও আমরা একটা পাই। এসব জিনিসগুলি পাই। তো এবং এই পরশুরাম দেববর্মারে আমরা জিজ্ঞাসাবাদ করার সময় সে সঠিক কোনো উত্তর দিতে পারেনি এবং সে এটার সাথে ডাইরেক্টলি যুক্ত, সেই জন্য সঙ্গে সঙ্গে তাকে আমরা অ্যারেস্ট করি এবং যেসব জিনিসগুলি আমরা পাই সেগুলিকে আমরা সিজ করি আইনগতভাবে। এখন এগুলি আমরা থানাতে নিয়ে এসেছি। একটা এনডিপিএস অ্যাক্টে একটা মামলা আমরা নেব এই পরশুরামের বিরুদ্ধে, এবং এটার পেছনে যদি আরও কিছু থাকে সেগুলি সবগুলি আমরা আইনগতভাবে আমরা নেব। Manjakmani siddhirokni hatio hatidor 7 lakh hai wngnai hwnwi sakha Sidai bwkhasteni SDPO Bijoy Sen. Paithago NDPS Act kerengo FIR naharwi Phasala Hangkor Dorbar nogo tisakha bono police. Bureau Report, Chini Khorang. Elution ni saktharmung bai chasalni simi salnwini bagwi Egiye Cholo Songho nokhlao khlaijakha Philchi beremni Edu Hub. Pandano chengsawi rikha Tripura Journalist Union ni Secretary Pranab Sarkar, manjakha Tripura Electric Media Society ni Secretary Surajit Pal, Khumulwng Press Club ni Secretary Ranjit Debbarma, Times 24 Channel ni Chief Editor Ojinta Bhuiyan no khobwi kubun ojamarok. Lai thangnai bisi chi romboi phatar hasteo kuchuk rung surungmung naharnani muchungnai hasteni porinai sikla siklirokni bagwi sep kaham tubui phaikha Elution Motha. O mothani saktharmung bai bisi burumno hasteo khlaijago education mela. Abo hai kheno Elution ni saktharmung bai chasalni simi salnwini bagwi Egiye Cholo Songho nokhlao khlaijakha Philchi beremni Edu Hub eba education mela. Pandano chengsawi rikha Tripura Journalist Union ni Secretary Pranab Sarkar, manjakha Tripura Electric Media Society ni Secretary Surajit Pal, Khumulwng Press Club ni Secretary Ranjit Debbarma, Times 24 Channel ni Chief Editor Ojinta Bhuiya, Search India TNN Channel ni Chief Editor Monish Saha tei Rise East Channel ni Chief Editor Sumen Deb akosong. Pandao narwai wngwi manjaknai ojamarokno mothani bisingtwi khlaijakha borom yapharmung. Taklai bisini education mela pandano bebagwi kaichiba institute eba college manjakmani koktwma. 2 দিনব্যাপী education fair শুরু হয়েছে। আজকে 10 বছর ধরে এই কাজটা করছে এবং খুব বিশ্বাসযোগ্যতার সাথে রূপম এই কাজটা করে যাচ্ছে। এর ফলে বহিরাজ্যে রাজ্যের ছাত্রছাত্রীরা পড়ার একটা সুযোগ সম্প্রসারিত হচ্ছে এবং সুযোগ পাচ্ছে, যেখানে এখান থেকে বসে অনেক সময় ভালো কলেজ পাওয়া বা ভালো ইনস্টিটিউশন পাওয়া, এটা একটা সমস্যা তৈরি হতো। গার্জিয়ানরা গিয়েও অনেক সময় প্রতারিত হয়েছে। তো এই এডুকেশন ফেয়ার করার ফলে এখানে ওনারা আসছেন, তো ওনাদের বিশ্বাসযোগ্যতা নিয়ে আর প্রশ্ন থাকছে না এবং ওনারা সরাসরি গার্জিয়ানদের সাথে, স্টুডেন্টদের সাথে কথা বলছেন, মত বিনিময় করছেন এবং নিশ্চিত হওয়ার পর ওনারা ভর্তি হচ্ছেন। এর ফলে এ রাজ্যের শিক্ষার যে একটা পরিধি, শিক্ষার পরিধি মান আরও বাড়বে বলে আমার ধারণা। Pandani paithago Edu Hub eba education mela ni dal bidal college tei institute ni stall eba counselling center berai naikha pandao manjaknai narwairok. Bureau Report, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei ha kotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মন তাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। Pa ni sa re ga sa re pa ma ga. Nilkamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। Your dreams make you think better, bigger, and farther. Your dreams make you more human. I started here as a learner, and it is here I mentor new learners today. TIPS has given me the leverage to dream big and break all barriers. Come join TIPS to manifest your dreams. Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhrokrok. Cha salphungo Pratapgarh Thakurboli amchaini kaisa drain bisingo klaijak mankha khoroksa driver ni mang kwthwi, bini mung Ajit Das. Pratapgarh amchaio bara tongo o borok. Amchaini lukurokni khakamung kwbang chuwak nungwi nogo kiphilmani lamao draino klaiwi thwikha o borok hwnwi. Cha salphungo Dharmanagar rail station o Agartala ni simi Bengaluru thangnai Humsafar Express o manjakha khorokba Bangladesh hani borok. Khorokbani bisingo khoroknwi bwrwi tei khoroktham chwla. Khorokbano no romkha Dharmanagar thanani police. Cha salo Agartala Press Club o khlaijakha Tripura Journalist Union ni philnwi beremni annual conference panda. Jati kwthar musungwi pandano chengsawi rikha Montri Sushanta Chowdhury, manjakha All India Journalist Union ni President Gitarth Pathak, All India Journalist Union ni General Secretary tei Global Organization ni Vice President Sabina Indrajit, All India Journalist Union ni Secretary Pranab Sarkar akosong. Pha sal horo samung sitra tangnairokni yago subai sukur khlaimani logi logi hor phwnangwi kwlangjakha Jirania Khola amchaini Tipra Mothani party office. Patimungni yagulo cha salo patimung thaio thangwi sogwikha Mandwi amchaini MLA Swapna Debbarma tei Takarjala amchaini MLA Biswajit Koloi. Huijak koktwmani bisingtwi Tomakari Botola amchaini khoroksa borokni nogo manjakha 64 kg siddi kwran. Abo hai kheno bini nogo manjakha packing khlaijaknai pressure machine tei kaisa electronic weight machine. Patimungo nokni nokphang Poshuram Debbarmano romkha Sidai thanani police. Elution ni saktharmung bai cha salni simi salnwini bagwi Egiye Cholo Songho nokhlao khlaijakha philchi beremni Edu Hub. Pandano chengsawi rikha Tripura Journalist Union ni Secretary Pranab Sarkar, manjakha Tripura Electronic Media Society ni Secretary Surajit Pal, Khumulwng Press Club ni Secretary Ranjit Debbarma, Times 24 Channel ni Chief Editor Ojinta Bhuiyan no khobwi kubun ojamarok. Tabuk koktwma sukrubwi. Cha sal Tripura huijak koktwmani bisingtwi Udaipur Sonamura amchaini Monojit Das ni nogo manjakha kainwi packets brown sugar tei kwbangma marini drugs kotra. Phiyaba police thangmani ter mankheno nokni kharwi thangkha drugs baniya khlainai Monojit Das. Chasal diboro Radha Kishorpur thanani OC Babul Das ni thani kaisa huijak koktwma sokphaimani. Udaipurni Sonamura Corona hatini Monojit Das ni nogo kwbangma marini drugs tongo hwnwi. Koktwma mankheno Sonamura amchaini Monojit Das ni nogo raid khlaikha Radha Kishorpur thanani police. Aboni yagulo bini nogo naitugwi manjakha kainwi packets brown sugar tei kwbangma marini drugs kotra. Phiyaba police thangmani ter mankheno nokni kharwi thangkha drugs baniya khlainai Monojit Das. আজকে আমরা একটি গোপন খবরের সূত্রের ভিত্তিতে উদয়পুর সোনামুড়া চৌমুহনীস্থিত করোনা বাজার সংলগ্ন মনোজিৎ দাসের বাড়িতে একটি রেড করি এবং আমরা আনুমানিক 70,000 টাকার ব্রাউন সুগার বাজেয়াপ্ত করি এবং নগদ 30,000 টাকা উদ্ধার করতে সক্ষম হই। এবং মনোজিৎ দাস আমাদের পুলিশের উপস্থিতি টের পেয়ে ওনার বাড়ি থেকে পালিয়ে যেতে সক্ষম হয়। কে ছিল আপনাদের অভিযানে আজকে? আমাদের অভিযানে আমাদের নেতৃত্ব দিয়েছেন আমাদের মাননীয় ওসি সাহেব এবং আমাদের যে স্পেশাল একটা টিম আছে, টিমটা আমরা আজকেই আপনাদের অভিযান চলে? আজকে আমরা অভিযান। কাউকে আপনারা গ্রেপ্তার করতে পেরেছেন, স্যার? না, আমরা এখনো অবধি কাউকে গ্রেপ্তার করতে পারিনি। চেষ্টা চলছে। গ্রেপ্তারের চেষ্টা চলছে, প্রতি সপ্তাহে আমরা গ্রেপ্তার করার চেষ্টা করি। অভিযানটা কতক্ষণ চলে আপনাদের? আমাদের অভিযানটা আনুমানিক 1.5 ঘন্টা। আজকে করেছি। আজকে করেছি। NDPS Act kerongo FIR naharwi drugs baniya khlainai Monojit Dasno romnani bagwi habao ongkhorjak tabuk police. Udaipurni simi Rajibni kokthum, Chini Khorang. Phasal hor diboro short circuit nangwi khamwi thapla chakha khoroksa borokni guai nok. Abo bai khamwi thapla chanani nangkha guai nok bisingo tongmani maktham gai tei masa damuri musuk. Patimung Dharmanagar thanani Montola amchaio. Phasal hor diboro Dharmanagar Montola amchaio short circuit nangwi khoroksa borokni guai nok khamwi thapla chamani patimungo uphla kaphla chakha Dharmanagar thanani Montola amchai. Patimungo khamwi thapla chanani nangkha guai nok bisingo tongmani maktham gai tei masa damuri musuk. Short circuit nangmani bagwino guai nogo hor nangmani koktwma. Hor khamwi thwinai maktham gaino bohogo bwsa gwnang hwnwi sakha nokphang Swadesh Chakraborty. কিচ্ছু হয়েছে না, আমি নিত্য দিনের মতন গরু যা করছে করে। হ্যাঁ, এখানে সামনে গরু পুরা বসি চাউল সিদ্ধ করি, হ্যাঁ, এটা সব নিবাই টিবাই আমি যাই। কালকে ওই যে চূড়াতে দেখা যায় এখান থেকে। হ্যাঁ, কালকে আমি যা করি সব কিছু করিয়া আমি 10:30টার সময় ঘর থেকে গরু বাইরে করেছি, এই বাইরেছি, হইয়া দরজা বন্ধ হইয়া আইছি। 1টার সময় আমি ঘুমাই, আমার গরু দেখিয়া, হ্যাঁ, তে দেখি 1টার সময় আমি লাইট অফ করি। দিই না, গরু ঘর ঠিকই আছে, লাইট অফ টফ ইয়া, ওই, করছি গিয়া, এখানে ইয়া। এরপরে বিছনায় গেছি, বোধ হয় আধা ঘন্টা হয়েছে না, এবং কোনো আগুন টাগুন কিছু, কারণ যেখানে ইয়ে আছে ওই চুলার মধ্যে আমি সবসময় জল টল দিই, কত যায় না বিপদের কথা। হঠাৎ শুনি টিনের শব্দ হয়, হ্যাঁ, মানে ওই বাইরে, বাইরে দেখি চতুর্দিকে আগুন উপরে উঠে আছে। তবুও চেষ্টা করলাম গরুটিকে বাঁচানো যায় কিনা। আমার আর তার কাছে যেতে পারছি না, উঠানে দাঁড়ায় কাছে যেতে, উঠান থেকে যা পারি জল দিছি, সামনে জল আসলো। তখন আনুমানিক কটা বাজে, যখন মোটামুটি আপনি বুঝতে পেরেছেন আগুন? 1:30টা। না, না, 1:30টা না, 2:15টা। Wngya wngya hwn phano lakh kaiba kaidokni loss wngkhana hwnwi uansugo amchaini lukurok. Patimungno kitingwi belai kha khamjakha nokphang Swadesh Chakraborty. Bureau Report, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei ha kotorni koktwma saimanani bagwi choyawi nai tongdi Chini Khorang. হৃদয় জুড়ে সোনার দ্যুতি, কতই খেলা আপন মনে। বিয়ের গয়নার বিশেষ সম্ভার। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। Madhyamik tei kuchuk madhyamik amjokmungo pass khlaiwi maya rwngswrwngnairokni bagwi kaisa koktwma kaham. Elite Dropout Coaching Center tubui phaikha madhyamik tei kuchuk madhyamik amjokmungo pass khlai manani bagwi sep kaham. June talni poila hatini simi chengjaknai admission. Teibo kaham khe saimanani bagwi kwrwngdi o nikumao. Elite Dropout Coaching Center, Champaknagar, Jirania, Tripura West. Kokdukmari 6009243654 eba 9366087959 eba 9362122083 eba 8974855069 eba 9233571678. পড়াশোনা ছাড়াও নিজেদের কেরিয়ারে কিভাবে অনেক বেশি মাত্রায় সুযোগ পাওয়া যায়, তার সবকিছুই হাতে কলমে শেখানো হয়। Pa ni sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। Your dreams make you think better, bigger, and farther. Your dreams make you more human. I started here as a learner, and it is here I mentor new learners today. TIPS has given me the leverage to dream big and break all barriers. Come join TIPS to manifest your dreams. হৃদয় জুড়ে সোনার দ্যুতি, কতই খেলা আপন মনে। বিয়ের গয়নার বিশেষ সম্ভার। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। Madhyamik tei kuchuk madhyamik amjokmungo pass khlaiwi maya rwngswrwngnairokni bagwi kaisa koktwma kaham. Elite Dropout Coaching Center tubui phaikha madhyamik tei kuchuk madhyamik amjokmungo pass khlai manani bagwi sep kaham. June talni poila hatini simi chengjaknai admission. Teibo kaham khe saimanani bagwi kwrwngdi o nikumao. Elite Dropout Coaching Center, Champaknagar, Jirania, Tripura West. Kokdukmari 6009243654 eba 9366087959 eba 9362122083 eba 8974855069 eba 9233571678. তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই, চাই শুধু লং তরাই। চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। It all begins with a dream, a search for knowledge and insights. We work hard to reach our goals. We become explorers, engineers, scientists, teachers, lawyers, entrepreneurs, life savers. No matter what path we choose, what life we later decide to lead, we are always searching for a bigger picture. For this, we need the space to develop freely. We need a place for creative thinking. We dance out of the line, think out of the box, push boundaries, explore new territories with open arms, and experience freedom. But we need a place to grow that courage, to try things that are hard. Brave people change the world. Dream big. ICFAI University, Tripura, where dreams begin. প্রত্যেকের জীবনের স্বপ্ন থাকে পড়াশোনা শেষ করে কর্মজীবনে প্রতিষ্ঠা পাবার। এই দিক দিয়ে আমি সফল শুধুমাত্র একটি কারণে, সেটা হলো আমার কলেজ টিপস, যেখান থেকে গ্র্যাজুয়েশন কমপ্লিট করে উচ্চতর শিক্ষা নিয়ে আজ আমি সফলভাবে প্রতিষ্ঠিত। টিপসে পড়াশোনা ছাড়াও নিজেদের কেরিয়ারে কিভাবে অনেক বেশি মাত্রায় সুযোগ পাওয়া যায়, তার সবকিছুই হাতে কলমে শেখানো হয়। Pani sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। Your dreams make you think better, bigger, and farther. Your dreams make you more human. I started here as a learner, and it is here I mentor new learners today. TIPS has given me the leverage to dream big and break all barriers. Come join TIPS to manifest your dreams. হৃদয় জুড়ে সোনার দ্যুতি, কতই খেলা আপন মনে। বিয়ের গয়নার বিশেষ সম্ভার। শ্যামসুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। Madhyamik tei kuchuk madhyamik amjokmungo pass khlaiwi maya rwng swrwngnairokni bagwi kaisa koktwma kaham. Elite Dropout Coaching Center tubui phaikha madhyamik tei kuchuk madhyamik amjokmungo pass khlai manani bagwi sep kaham. June talni poila hatini simi chengjaknai admission. Teibo kaham khe saimanani bagwi kwrwngdi o nikumao. Elite Dropout Coaching Center, Champaknagar, Jirania, Tripura West. Kokdukmari 6009243654 eba 936608 7959 eba 9362122083 eba 8974855069 eba 9233571678. তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মন তাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। It all begins with a dream, a search for knowledge and insights. We work hard to reach our goals. We become explorers, engineers, scientists, teachers, lawyers, entrepreneurs, life savers. No matter what path we choose, what life we later decide to lead, we are always searching for a bigger picture. For this, we need the space to develop freely. We need a place for creative thinking. We dance out of the line, think out of the box, push boundaries, explore new territories with open arms, and experience freedom. But we need a place to grow that courage, to try things that are hard. Brave people change the world. Dream big. ICFAI University, Tripura, where dreams begin. প্রত্যেকের জীবনের স্বপ্ন থাকে পড়াশোনা শেষ করে কর্মজীবনে প্রতিষ্ঠা পাবার। এই দিক দিয়ে আমি সফল শুধুমাত্র একটি কারণে, সেটা হলো আমার কলেজ টিপস, যেখান থেকে গ্র্যাজুয়েশন কমপ্লিট করে উচ্চতর শিক্ষা নিয়ে আজ আমি সফলভাবে প্রতিষ্ঠিত। টিপসে পড়াশোনা ছাড়াও নিজেদের কেরিয়ারে কিভাবে অনেক বেশি মাত্রায় সুযোগ পাওয়া যায়, তার সবকিছুই হাতে কলমে শেখানো হয়। Pa ni sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। Your dreams make you think better, bigger, and farther. Your dreams make you more human. I started here as a learner, and it is here I mentor new learners today. TIPS has given me the leverage to dream big and break all barriers. Come join TIPS to manifest your dreams. হৃদয় জুড়ে সোনার দ্যুতি, কতই খেলা আপন মনে। বিয়ের গয়নার বিশেষ সম্ভার। Shyam Sundar company jewellers, Agartala, Khowai, Udaipur, Dharmanagar, Kolkata. Madhyamik tei kuchuk madhyamik amjokmungo pass khlaiwi maya rwng swrwngnairokni bagwi kaisa koktwma kaham. Elite Dropout Coaching Center tubui phaikha madhyamik tei kuchuk madhyamik amjokmungo pass khlai manani bagwi sep kaham. June talni poila hatini simi chengjaknai admission. Teibo kaham khe saimanani bagwi kwrwngdi o nikumao. Elite Dropout Coaching Center, Champaknagar, Jirania, Tripura West. Kokdukmari 6009243654 eba 9366087959 eba 9362122083 eba 8974855069 eba 9233571678. তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই।